kaldaw inte basa ti surat ni Tito, Kapitulo 2, ono agpatingga iti 15 a bersikulo. Uno, ngem sika sa uwam dagiti banbanag, maypay iti nasayat a sursuro. Dos, dagiti lalakay managparbing dakuma natakneng nanagem nasarunat iti pamati iti ayat iti kinaanos. Tres, dagiti babaket nasingpit da iti panagbiagda sanda mamadpadakes sanda patagabo iti adu nga arak mangisurusuro da kadagiti nasayaat banbanag. 4, tapno isurusuro da dagiti agtutubo babayi nga yatenda dagiti asawa da nga yatenda dagiti anak da. 5, natakning da nadalus da nga iwanan da tibalay na asida nga agtulog kadagiti asawa da met laing tapno di matabawan ti sao ti Dios. 6, balakada met dagiti agtutubo lalaki tapno managparbeng da. 7, kadagiti suamin banag agparangka kuma nga ulidan babaon dagiti naimbag nga aramid nga iti panangisusurom ipakitam ti kinatakneng ken kinadalos. 8, palawag nasayaat asan mabalin mababalaw tapno ti kumapon iti bangir bumusor agbain kuma agsipot tawan ti anyaman adakes mabalin na sa uwen maipapan kada kayo. 9, bagpagamet dagiti pad adipan tapno paiturenda kadagiti apuda metlaing mga ayuda iti suamin sanda managsungbat. 10, adida agtakaw nudiket ipakita da ti suamin panakatalik tapno iti suamin arkusan da ti sursuro ti Dios manangisalakan kada tayo. 11, nagparang ti parabor ti Dios mangyag ti panakaisalakan kadagiti suamin tattao. 12, nga isursuro na tayo pagtalawan na tayo ti saan kinasingpit ken dagiti tartarigagay nailubungan agbiag tay kuma si paparbeng ken sililinteg ken sisisingpet ito'y lubong nga agdama. 13, nga ururayan dayjay inanama nagasat ken ti panagparang sidadayag tidakkel Diyos ken manangisalakan kada tayo ni Hesukristo. 14, isu nga inyawat na ti bagina gapu kada tayo tapno subuten na tay iti amin kinadakes ken manggugur maypaay ken kuana metlaing ti maysa nga ili kukwana narikta kadagiti naimbag nga aramid. 15, dagitoy banbanag sa uwem ket ibalakad mo ket mangtubngar ka buyugen ti amin aturay awan kuma ti pakaumsyam.